Odes! Eh, lah lari lo tabuang garan den. Jan den kami piladu iko anak buah si garan-garan se. Pokoknyo tabuang garan tu ah. Yo, jan dikawik juo lai, heh. Iko anak lai ko. Baragak mancari tabuang garan, kok pilado ko baragak mancari tabuang garan. Dak baraso garan awak dinyo lai. Sabanta-sabanta memang ilang tabuang garan ko. Salam. Ngapo kakak ko? Oh, karajo ha. Banyak pinang kakak mah. Ai, banyak. Cubo lah den tolong kak di rumah, dak ado den karajo doh kak. Cubolah. Dah kula ka pandai dah idak yo kak eh. Dari ma kalau tapo ga mau mambuek tabuang garam? Itulah panah den di anak den kak. Oh, ilang taruih sae tabuang garam, baru kami pilado lah ilang tabuang garam, baru kami pilado lah ilang tabuang garam. Kironyo baok bamain tabuang garam, nyo pangku betuah. Nyo makan di sae garam den. Nyo makan sae garam. Iyo. Eh, bapanyakik anak nyo nah. Bapanyakik bako cek kakak ko? Ko mangareh sakiknyo, abih se garam tabuang ah. Iyo, patang den bali dulu. Apo sakik cek? Kok caro urang kini panyakiknyo sisik nyo nah. Disisik? Makan se garam tu. Iyo. Ah, sisik. Oh, disisiknyo ye. Patuiklah, oh, pipi tu tabudu. Nah. Di paruik-paruik tabudu kini. Tu di lai ko tahu kakak di mano tampek urang baubek eh, ya? Ko lah nan baubek tu, kayak tu mah rumah kacik tu ado urang dukun sinan ha. Jan pado dia anak kaitu ko. Maut anak awak bah. Oh, betu. Ndak betu deh kak. Kok iyo lai ado urang nan pandai maubek kak, den paciok caliak lalu dah kak eh. Lamo anak den situ dak lah talok deh den kak eh. Kak, makasih lu kak eh. Ayo. Cigo lah cek lu. Alah. Balik lah. Lain lah, lok tagak deh. Iyo, iyo. Hei, labih makan ka urang surang mah. Wah. Ba kok sanang ka bana urang baubek ayam. Nan ang ko elok di badah. Kalau ado urang baubek kan adolah ka badah ayam gak sikit. Oi. Manjarek lah, oi. Hei. Kok gak langang urang baubek? Gak langang-langang urang batawa ka awak nah. Beso saku langang kini. Beso lai dapek bareh agak saliter ketek, pitih agak 500 rupiah. Nan ang bisa lah dijua agak tangah 2000 gitu nah. Kurang-kurang, kurang tali duo beko. Eh, ngaran ang. Nonoh ya, dak hambik kan sadoa dang. Kau nang ludo makan lakang ya. Ah. Doa-doa ka banyak yang. Hoi. Uak, uak. Nyak. Uak. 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 Nyak, main ah. Koh, koh, koh. Eh, panjang lai. Hei, ngapo di siko ko? Oh, yo gadang lauak nah. Bialah lauak tu, idas sako ndak tampak. Ah. Idas, idas, ndak nampak idas. Ndak tampak idas sako barang. Oh. Ngin, main. Apo cari nyo pe lah? Dipai ubek nyo lah. Wah, pado ilang tabuang garan ko taruih di nyo ah. Pai cari idas nyo pe lah. Disisik nyo kecek urang ka den. Mak. Cari nyo ko mah. Mak. Wah. Mah, nyeh payah disisik ka. Nyeso awak sah. Oh, ni nyo ah. Oh, tacirik rumah urang kini. Dos! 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 Si pocong, si pocong cinok buta. Cong, si pocong, si pocong cinok buta. Dos! Ambo, Mak. Dos! Ambo, Mak. Wah. Kan, kan, Mak, kan. Eh, pocong ya, cong. Cong. Kulang liak, kanu. Ni sudah jang rumah. Sakik badan. Kakeh kopi den di aia ko, sah. Sah. Eh, hai. Ari ko lah galok lo, ndak kamasi kopi ko doh, ha. Ha. Eh, Roza, dah ko mano ko lah? Lah ko lah ka tabaok adik dinyo. Mak! Mak, ko lah tibo, ah. Oi, di apo kaki tengkak? Ni, ha, nak tambah cakap, ah. Ha. Indak bacakak doh kaki ang tu, di apo tengkak-tengkak ang tadi? Oh. Yo. Jatuah, jatuah sawah. Mangapo jatuah? Nyepuak jo pancik, wah. Oh, aleh. Makan. Eh, yo nak makan-makan sae, panganak cigo lah paruik ang tu lah tabuduak. Pipi lah tabuduak. Apo? Lah itu dah. Baubek lah awak lai lah. Woi, baubek di awak, awak baubek, baubek naiak ka rumah lai, baubek ya. Bawa baubek mualiknyo. Assalamualaikum. Ngku? Oh, Ngku, nak baubek ngan Ngku, eh? Ba, Mak, ado, Mak. Lai tu nyo lalok tu, ang tolong lah manjago Ngku ka dalam tu, kok den masuak ka dalam ko, asiang tu kiceknyo Ngku ang tu ko. Lai tu, Mak. Lai yo tu, lai nyo lalok tu, pai lah ka situ, pai lah. Salik, Mak. Yo. Kum. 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 Hei. Duduak siko, ah. Bebek, di ubek. Ah. Mak. Hei. Kok angku jago, Mak? Alah, naiak ko dah salah lah jago, angku tako dah sah. Capeklah kamari, kuat ka baubek, ah. Ado, so. Iko dah nak maubek paja den, kuah. Aduh, cigok lah di angku tu, ah. Tabuang garan den tu dak lapeh sari-ari dinyo doh. Ado lah jago den, di. Ah, itu anak den nan gadang itu mah. Itu nyo, ah. Batanyo Ngku ah. Apo ko ubek anak den ko, Ngku, cigok kok paruik lah tabudu, pipi lah bangkak. Tu ah, cicu se sari-sari tabuang garan den nah. Baru den ka mimpi lado den bacakak inyo dulu. Ko dek sisik namo anak kau maso? Iyo, disisik. Tu ko apo ko ubek eh? Iko untuak samantaro padingin panehnyo, ambiak daun jarak di tabiang tu. Oh, den ka maambiak, betul, den ka mancari. Ah, yo. Za! Za! Mak. Ah, tolonglah kecek angku, dingin se adiang ubek dulu. Apo cari daun jarak di tabiang tu ado ah. Mak. Daun jarak di tabiang ko mah. Mak. Kum. Kum. Tiang. Tiang. Bako iko nan babaok daun jarak di tabiang. Alah, Pak, Pak. Kok ladiang? Pak. Ko ladiang. Daun jarak nan di tabiang tadi mah. Hah? Daun jarak tu ubek adiang tu, tu ubek. Eh, beko lah. Indak pakai ladiang, apo ubek tu, Jang? Nakal lah, nan apo mah. Alah, ilah. Daso anak den tako kaduo. Samo se anak den nan kaduo ngah. Baparinggo sae kaduo anak den ko ngah. Ka baubek anak kau indak? Lai ka baubek tu ko datang den ka angku mah. Atu baa kok balari anak kau? Yo den campak ladiang jo kapak ko ah. Anak nan surang pakak. Itu bapo jo cek den Ngku, tolonglah maubek anak den Ngku eh. Tu apo ko sarek nan ka den cari ubek lu Ngku. Daun jarak di tabiang tadi tu pandingin lu nah. Ah, jadi? Kalau ndak kamari kau beko. Ah. Ambiak daun jarak tujuah lai. Atu. Ambiak aia di wakatu magarik. Atu. Bikin dalam silada. Ah. Biruih di aia satangah dayuang. Atu. Ah, basuah ka muko anak kau nan buncik tadi, nan dek sisiak tadi. Iyo. Ah, sudah itu, bisuak pagi ka bawo anak kau kamari. Atu, ado ka tambah ubek lai. Bawo tambah daun bungo rampai. Ha. Kalau ndak, banyak lai Ngku. Kalau ndak tu daun bungo rampai, ndak tu cik kumpai ko. Untuak pamatin ubeknyo, ka bawolah ayam elok badah sakali. Ayam putiah salalu yo, Ngku? Ayam putiah kok dapeknyo. Ih. Angku an, iyo lai go dukun, Angku. Urang biaso baubek jo ayam itam salalu, Angku ayam putiah. Ah, itulah kalabiahan Angku ka bocah. Ado ilmu ko ilmu itam, ado ilmu putiah. Oh, kalau urang baubek jo ayam itam tu, yo, ah, tu urang nan aliran itam. Oh, betul. Kalau urang nan putiah-putiah ko, alirannyo putiah. Oh, betul ko. Ah, tu, yo, yo, yo. Den cari lah ubek lo, Ngku. Ah, bisuak pagi kau kamari. Pagi jam bara, Ngku? Sembarang salah, pokok pagi sajo siang. Adi. Lah, Ngku, makasih lo, Ngku, eh. Ah, yo. Cubo nyo lah kapak den tako leh, Ngku, den baok leh. Bolah pakakeh kau leh, ah. Oh, anak leh, Ngku, eh. Ah, kau dicari, di jarak, tapi yang dibawa kapak jo ladiang. Anak tu kau pakak, buliah pakak. Tu. Tapi jan sampai ndak mandanga. Iyo, angku nan pakak tu nan ndak mandanga, angku. Iyo, pakak, nan ciek pakak, nan ciek ndak mandanga, ndak mandanga ko tuli namo ngah. Oh, betul. Lah, angku, den baliak lu, angku. Amak, aku, Mak. Mak, Mak. Angku lah kamari, diang tu. Nak muah dah. Dah, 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 pacari ubek lu. Nyang, nyang. Laso. Yo. Oh, di jarak, kau ndak bisa di rumah sajo lah. Eh, eh. Eh? Kau piah? Hai, lai. Aduh. Panjang dek sisik manggaduah. Lah susah baranak se, susah bapanjang se anak. Anak nan dek sisik, anak nan sengkak. Lah elok anak tu, Su. Alah, kucik, lai. Mari. Makcik! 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 Odes! Roza! Tibo ka udang tu ah! Dah lah, pai lai! Ai, ko ubek nan ko mintak kapacang ko, adun jarak iko ah. Ako cukumpai ko ah. Ai, ko ayamnyo ko ah. Tu ndak ayam putiah namo deh, Su. Tu ayam itam namo nah. Tapi iko nan adonyo ko, panik den mancari dak dapek doh, iko nan dapeknyo ko. Ah, tapi indak jo bah deh. Ah, sanang. Ah, sanang. Kanggaran ko. Biaso lalu. Iko Dubai sado. Mano jarak tadi? Wah. Tujuah alai. Yo. Ko tigo, tapi indak ba, kok bilangannyo ganjia. Yo. Ko cukumpai eh. Sekarang eh. Cukumpai eh. Yo. Angkau. Cukumpai. Oh, rasonyo ko. Ah, itulah. Kok tiok panurunan paneh, tando angek anak kau nah. Oh, betu. Indak diberang-berang se anak tu deh. Yo, bapo dek dak ka bangih dek angku doh, tabuang garan tu dak malapeh dek katiak e doh. Ah, beko kito lapeh an. Tananglah kau. Ha. Cek yang tu. Yo, kuah. Cek yang kau. Aponyo ka bapo ko barihnyo? Indak. Indak ka kito bantai yang tu deh. Oh, tu, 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 dah, dah. Yo, yo, tanang lu ayam ku, tapi agak angek lu ayam kemarin ku eh. Ah, itu kito pindah nah angek anak kau tu ka ayam. Oh, betu ku lu angek ayam. Ko. Ma. Si, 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 lu ko. Ma. Mano? Ciciliak. Apa, apa, apa lah? Lah elok. Jadi siko sang tacirik. Inyo, inyo pai apo sabanta lu ka banda. Buah yang kau beri tu. Pasti nandai. Hei, si mambang kuniang, si mambang ijau, si mambang piang namo kau. Hei, hur, kajuhur, katumbu lawa-lawa, takuik jo antu manyuruak lan sarawa. Huh! Eh, eh, tabang ku. Tanang, Pacik. Angek je nangku. Abih angek anak kau sado mari ko nah. Oh, be. Idak ayam ko nah dikicen angek ah. Iyo, angek dari anak kau tu ka kini. Den bantu tete nyo situ dun, ku pindah lo lah kamari ko nah, kak cadik nyo saketek. Kong, tak di jarak. Ambiak di tabiang, pi jan abih ndak? Deh. Banyak pasien nan katibo ah. Yo. Tu alah nah. Kalau masalah angek anak kau, ah, tu alah nah. Picayolah kau. Nak namu pai ayam dan kuah? Iyo nyo lah angek. Hai, si Juhur katumbu lawa-tawa. Takuik jo antu manyuruak lan sarawa. Af. Hei, ya. Si mambang kuniang, si mambang ijau, si mambang piang. Ha, ilang kau. Ha. Ah, banyak ku. Nak ku. Wah. Ah. Eh. Oh, makacetang anak nengku, makacetang lu ayah nengku. Eh, iyo. Oh. Aduh. Duduak. Duduak. Sana muang. Das kau. Pandai anak dong ngicek ku. Alhamdulillah. Das, caliak ama lu. Iko, iko. Ko, ka ilang garam, untuak mambuek samba, amak ndak bagaram. Iyo. Aduh, ang amak bao ka urang dukun ko paubek, ah. Adiak sisiak namo ang nah. Paruik buncik. Cubolah kicok saketek. Tu amak. Ang bao tu ka makan-makan sae garan den. Anang kau kan di kau lai takana deh su. Lai. Ka sia kau sadakah? Den ka rumah Saji se lah. Ah, tu rancak nan su. Iyo. Malabiah rancak-rancak mangurangi sisua. Ah, rancak-rancak kau balabiah, gak banyak sadakah rumah Saji ndak. Jadi, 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 insyaallah yang ku yo. Ah, iyo. Udah, Mak. Udah, pai tacirik cako. Lah bakacindang inyo sado. Tu ayam ko apo caro lai, Angku? Ayam tu beko dirapen atau dibantai buliah juo. Indak, dia dirapen, dia nak nyo bau panyakik ko nak nyo. Ah, iyo. Ditabangan beko ka tabiang tu ah. Ndak betu dia. Alai. Awak den ndak ado kaparaluan ciek lai. Oh, ka maubek urang lo, Angku, kah? Ah, iko ni ka pai ka Koto Tingga ni, ha. Oh, iyo, iyo, iyo. Ha, lah. Iyo, iyo, Mak. Alah, lah, minta makasih lah ka Angku tu, ah. Ha. Sego. Ha, yo. Oh, baliak, Angku. Yo. Udah ape jan baliak panyakiknyo liak, Angku, ah. Ha, mudah-mudahan nyo baliak. Ha, nan situ urang gayak dak maubek ang, aja malonyo urang gayak sinan. Indak, Angku. Lah, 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 turuik udah tako. Angku makasih lah, Angku. Ha, iyo tu. Ma nyo, Mak, tabek, tabek, Mak. Iyo, iyo, turuik nyo, kicen nyo lah segeh dah, Angku, ah. Ade. Lah, Angku makasih deh, Angku. Ah, iyo, samo-samo. Den bao tabuang garan ni, Angku, ah. Ah, tabuang, tabuang garan golek tu. Santiang dukun eh. Sa! Sa! Dia lah segeh. Ha? Dia lah segeh. Parembeh. Segeh, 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 segeh. Segeh! Oh. Oh. Ah, segeh. Ah, sehat, sehat. Mamak, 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 mamak. Awak nak manyanda ko, kayu lapeh ko, kalantiang. Go! Go! Yo, urang takantuak yo, ko itu sutik-sutik tadi. Maksudnyo? Iyo, takantuak yo, santai lah. Kurang lana, yo. Masih, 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 baliak, nanti, yo. Nyo galak sakali. Jadi, ayo, nanti, nanti, nanti. Nyo cando tu tak lekek. Apa kawan?